lishonile mbukeli kanti-ke lishona netindzabadalo. Nalamuhla sikuphakela bukhoma lesikuphathele tona emgodlagodleni wethu la e-Auckland Park emkhayakhulu we-SABC. Wemukelekile mbukeli. Yeah, our findings are not binding. All that we can do is make a recommendation to the President. Ekugcineni lelive selitawukhona kuva kahle imininingwane yenkohlakalo nebugebengu emaphoyiseni leyadzalulwa ngukhomishana wemaphoyisa KwaZulu-Natal Jenene Nhlanhla Mkhwanazi. There is nothing sinister when you learn from those who have perfected some area of how they prosecute their responsibility with regards to local government. Inkulumo yamengameli we-ANC Cyril Ramaphosa yokuqhathanisa kusebenza kwemakhansela e-ANC nawe-DA isuse umsindvo ngekhathi kwalenhlangano. Ekugcineni lelive selitawukhona kuva kahle imininingwane yenkohlakalo nebugebengu emaphoyiseni leyadzalulwa ngukhomishana wemaphoyisa KwaZulu-Natal Jenene Nhlanhla Mkhwanazi. Kusasa Mkhwanazi utawuniketa luhlangothi lwakhe nakucala lekhomishana yamadlanga. Kuqinisekisa buqotfo baleli khomishana imigomo lekutawusetjentelwa kuyo nemithetfo lekutawusetjentwa ngayo kutawudzingeka ukuthi idzalulwe. I'm here this morning in order to speak to you about the policing issues that are happening in KZN as well as in the Republic of South Africa. Mr. Lieutenant General Nhlanhla Mkhwanazi letashiya labanyenti bobambewe ngaphansi ngakholwane Mkhwanazi waveta tisoleti matima ngesihlava lesihlasele lihlelo lwetemtsetfo kuleli. What is a mandate of the Minister of Police and what is the constitutional mandate of the South African Police Service? What is the Police Act saying about the powers of the Police Commissioner versus what the Minister of Police is supposed to do? There's a policy and there's operations. Sendo Mkhwanazi sesuzati inkulumo mpikiswano kuvelonke lokho kwaholela ekutheni mengameli bemidele ikomishana yatawuphenya letinsolo. Made in this media briefing raise serious concern around our constitution, the rule of law and national security. Kucala kusebenza kwelekomishana kubunethibe njengoba bekulinzeleke ukuthi kucale mhlalolunye kwesetulu lokhu sekucalela ngenlakusasa. I have advised the President that the preliminary report will not be at the date that he expected. Konke mumo ukuthi ucale umsebenzi kephakethe iphumo netiphakamiso telekomishana atsito letibophako. So not binding. All that we can do is make a recommendation to the President. Uholo bufakazi lekomishana Matthew Chaskalsini unelithemba lekuthola kusekela lokukhulu ekuqhubeni umsebenzi wabo. Umsebenzi kusasa kepha umbuto solo umile kuthi nangabe tiphakamiso telekomishana tingasito sibopho kepha ke kwendiwane. Sikubutile mbukeli ukuthi njengobe itawuqala kusasa kusebenza ikhomishana yamadlanga ingabe unelithemba yini ukuthi le khomishana itawuphuma netisombululo letiphilako. Umbono wakho uyalandzela. Mina sengifisa ukwazi ukuthi iyozala nkomondi. Mina ngithemba ikhomishana ngoba ikhomishana ekhona eqaleni iyagcina isebenze kumnumzane Zuma kuphela. Kuningi okuzovela msakazi umubheka umholo kuyena ovezele izigigaba uhlonze lakhe. Mina ngise le commission nje indzaba yalo ayikho. Ngoba labanye mangabe batholakala baba yamanisa ne corruption. Alikho commission lendwako lapho bavele nje bakhiphe ama warrant of arrest baboshwe bani. Noma ke ama commission amaningi ehleze sinikeza ithemba kuba ngathi azosebenza kodwa egcineni qede engasebenzi but ake sithule sibuke ukuhlala nje ethembeni akukho okunye. Ithemba kanginalo asemaningi ama commission akuboshwa umuntu nakiyo le bazokwenza incomo ungaboshwa umuntu. Ayiqale ikhomishana kaMadlanga kusasa nakuba kunzima ke ukuqagula ukuthi ngempela izowenza ngendlela yini umsebenzi ngoba kubuweka ilayishe osopolitiki. Lona ngumbono wembukeli iSABC ethetfesa ukutiphendulela ngawo. Inkulumo yamengameli we-ANC Cyril Ramaphosa yokuqhathanisa kusebenza kwemakhansela e-ANC nawe-DA isuse umsindvo ngekhathi kwalenhlangano.
Nanobe kunjalo lamanye emalunga amvikele mengameli. Akhuluma nemakhansela lenhlangano langetulu kwetinkulungwane letine. Mengameli walenhlangano utheke bomasipala labaholwa iDA benda kahle nawubacathanisa nabe ANC. Labanye ke bathi lesi sikhathi sekuthi ANC tinuke emakhwapha iqale kuphakela tidzingo ncandi. Municipalities that do best are not ANC-controlled municipalities. And I can name it here because there's nothing wrong with competition. They are often DA-controlled municipalities. Ngito lekuphimiselo letsuse inkulumo-mpikiswano kumakhansela nalaba labangekhatsi kwalenhlangano. Noma kunjalo lomunye lelunga lesigungu lesisetulu kulenhlangano uthi kude lokubi kule nkulumo yaRamaphosa. There is nothing sinister when you learn from those who have perfected some area of how they prosecute their responsibility with regards to local government. Labanye bathi amakhansela kufuthi angagcili kule nkulumo kepha anyuse emasokisi ende lokulungile. Whether we like it or not, such reports are there and they put the Democratic Alliance in a much better light. My view is that the ANC has to ensure that they perform in a manner that they are able to outclass the Democratic Alliance. Kusenjalo lenhlangano ethi itawutshela sive ngemva kwetinyanga letintsatfu ngalesa kwendile kulungisa tingcinamba letihlasele bohulumende basemakhaya. Takhamuti tase Shimungwe eBushbuckridge eMpumalanga tende lubito kuhulumende wesifundza ngekutfutfukisa kwetfulwa kwetidzingo ncandi. Letakhamuti tincuse loku ngelanga lekucala laleliviki leluhlelo lwesishayamthetfo lwekuvakashela bantfu enkundleni yetemidlalo yakulendzawo. Kuphakanyiswe tingcinamba letifaka ekhatsi kweswelakala kwemanti, gesi, imigwaco lengekho esimeni lesikahle nekushoda kwetakhiwo tetemphilo. Tisuka kutotonke tinkalo teBushbuckridge takhamuti kute ubika kweswelakala kwetidzingo ncandi. Letakhamuti tetsemba kutsi hulumende wesifundza utawucatulula letingcinamba. Sabacela sathi nesinenkinga yemanti, sabatshela sethi pipe lekundlala ishona le, bantu abaningi babridgile manje bawathathe bafaka etingadini. Sesicela iline yethu lentsha yokusukela le eOcean shona le mashona mi. Somlomo wesishayamthetfo esifundzeni uthi atawuphendvula onke ematiko langakawendi umsebenzi. Legislature kulo mnyaka going forward lokusikwenda differently ukuthi sitoba ne feedback session lapho iba i-post TLP sibuye ukuthi njengoba namhla kuyi public hearing o-MEC bayasukuma bese bathembise abantu bathi sitowenda lokhu nalokhu nalokhu bese sitobuye sibuke futhi ukuthi uloko bakuthembisile bakwendile la uma bangakakwendi seyifuna ukuthi thina si-legislature kube nema-consequences. Lesishayamthetfo sitawuvakashela lapho kunemiklamo leyehlukene khona kuleli viki. Kuletinye uma sibuya etitolo kuyaqhubeka kutekwa kwelicala lekwebiwa kwemali eplazini lamengameli wakuleli Cyril Ramaphosa. Asibamukele mbukeli esigabeni sesibili setindzaba mawucetha kungena ukhethe kahle tisekhona hlala nathi. Njengobe siqhubeka nekubungata inyanga yemagugu sibuka ludzaba lwekuhlolwa kwebuntfombi emavikini lamabili lengcile umhlanga boka lobamba eSwatini kanti kulembela sonto leyengcile umkhosi wemhlanga bewugidwa kwaZulu Natal ngaphandle ke kwekuba lisiko. Umhlanga uphindze ube isikhali lesita tinvombi ukuthi titivikele ekuguleni lokufana neligciwane le-HIV and AIDS kanye ke nekutfola bantwana sikhathi singakefiki. Kukhuluma ke kabanti ngalolu dzaba sinaGugu Chonco loyinvombi ndvo kanti ke sikubingelele Gugu etindzabeni telwimi leSwati. Siphindze ke sikuhalalisele ngekuthi ukhonile egcina bunvombi bakho kude kufike leminyaka. Ngiyabonga, ngiyakubingelela ngiphinde ngibingelele nabalaleli emakhaya. Gugu asicake ngekuva ukuthi ufike njani kulomnyaka lokuwo useseyinvombi ndvo. Ngabe wende njani? Ngizothi ngiye ngagcina uNkulunkulu nanokuthi ke uthando lamasiko lona lungigcine ngila ngoba bengiwathanda kakhulu amasiko and ke nginamaphupho bengifisa ukuthi ngiwafeze before ngingathatha any responsibility of having a child or being married to a husband.
Ngabe kumcoka ngani imbambamba kuhlolwa uma uyinvombi? Kumqoka ngokuthi uthola i-identity yakho nokuthi uba nesikhathi sokuthi ukwazi ukuthi uzidiscover wena uzakhe ngaba professional noma ke ngokwempilo in general before ungaze uzicommit on someone else kodwa ukwazi ukuthi wena yini oyifuna empilweni amaphupho akho emapi and then ube nesikhathi sokuthi usebenze towards ukuzuza amaphupho akho before ungake uthathe this new journey ke manje yokuba involved with someone else physically. Naku ke Gugu sewuhloliwe. Ngabe kukusita kanjani njengemvombatana? Kanti futhi ukhona njani ukuthi wena utigcine ukuthi kufike lesikhathi uqoqekile? Kungisiza ngokuthi ke ngifunda okuningi ngoba angithi mangabe sikuleli siko lesivulela iminyango eminingi esingayazi njengokuthi ubukhosi bethu. So ke ngesikhathi sihlolwa sifundiswa ngokwazi ukuthi kubaleke ngani ukuthi sibe izikhonzi zobukhosi and then ke bese sithola ithuba lokuthi sifeza amaphupho ethu. Gugu ngabe awacinzeteleki nemalungelo emanvombatane nakwentiwa lelisiko? No, awacindezeleki at all. Akukho la engathi mhlambe kukhona izinto ezenziwayo ezidoji noma ezingekho safe to abantu besifazane kuphephile. So in fact kuze kwakheke nobungane ne-sisterhood, so ufunda ukuphila nabantu kule space sokuhlolwa kwentombi. So ke akukho la ngithi khona kungakhona izinto ezenziwayo ezicindezelayo. And ke besides ukuhlolwa kwentombi kuhambisana nobuKristu okusondelene ke nokuthi inkosi yabe kwaNkulunkulu ukuthi busisizwe. So ke njengoba siphansi kwesiko lokuhlolwa sikhonza uNkulunkulu ngalo leli siko. Gugu ngabe ngutiphi idingcinamba lenihlangabetana nato njengetinvombi uma niye kumkhosi wemhlanga? Ngaba i-transport ngaba indawo zokulala kodwa nje okuningi yizindawo zokulala i-transport nanokuthi ke ezinye izingane igcina seyisala ngenxa yokuthi abazali mhlamba ba afford ukuthi babathengele imvunulo, but other than that siyazama ukuthi nathi emagroupini ethu kube nohlelo lokuthi kubhekeleleke laba abanga afford ukuthi bakwazi ukuhamba nabo bemhlangeni. Gugu njengenvombi nguwaphi emavilo nawo egcugcutela labanye abantwana le ngaphandle labangakuthanza ukuthi nabo baye kuyohlolwa? Nguwaphi nje emagama longathanza kubatshela wona? Ngingathi bazofike bafunde kunalento leyo ukuthi mawusafike entombini usuku usaba even ukuveza umzimba wakho, so ungena ukuzethemba, so uzofika ufunda ukuzethemba, ufunde ukwazi ukuphila nabanye abantu, uphinde futhi nanokuthi ke ube ne-confidence yokuthi whatever amaphupho nawo ukwazi ukwachase ngoba sewufunde ukuthi uqala ukwazi ukuzithanda wena before ungake ukwazi ukuthi ube out there emhlabeni ke. Gugu? Yes. Asibonga kakhulu isikhathi sakho. Yebo, ngiyabonga nami. Ngugugu uChongco lo yinvombi kanti ke uyakhuthata lapho ekhaya uyasho ke ukuthi kubaluleke kakhulu ukuthi utigcina uyinvombi kulesikhathi talomuhla njengoba siyathi ke ukuthi dinyenti itifo la ngephandle. Kanti ke kuyaqhubeka kutekwa kwelicala lekwebiwa kwemali eplazini lamengameli wakuleli Cyril Ramaphosa. Le mali leyebiwa yayingetulu kwa 580,000 wemadola aseMelika. Kanti ke yebiwa eminyakeni lesihlanu leyengcile. Lokulalelwa kwaleli cala kuyaqhubeka enkantolo yesigodi iModimolle eLimpopo kanti kulindeleke ukuthi kuqhubeke kudzimade kube ngulenyanga letakwetfwasa. Emmanuel David Netlamanta ka Joseph Floriana Nandilnasho bangena eplazini leRamaphosa ngendlovana nga2020 beba le mali ebeyifihlwe kusofa laba bekaqala bobathathu babosha nga2023 emaphoyisa balola David njengangqondvo kulobugebengu ngesikhathi afaka isicelo sebail. David utshela inkantolo ukuthi wathunjwa emahlandla bantu labahlukahlukene kufaka ekhatsi emaphoyisa bambuta ngalokulahleka kwalamadola. Ngesikhathi kulalwa leli cala inkantolo ibeka imithetho lekufude ilandzelwe betindzaba. I therefore order that witnesses' faces not be broadcast, and furthermore that their names must not be disclosed. Their evidence may be broadcasted. There is no problem with that. Fakazi oqala kuleli cala utshela inkantolo etolo kusingola ufaka le mali kusofa kulandzela ukuthi athengise tinyathi letingu-20 kanti ufakazi wesibili kulindzele ukuthi avele inkantolo ngalesithathu umbuso uthi unelicala leliphathekako. The state in support of those 3 charges will also lead evidence of cell phone communication between
accused number 1 and 2 other persons who are not before court, and communication done with either accused number 2 or accused number 3. Litlamanta ka Joseph tiniketo ibail kas David Amanga inuke. Bangetulu kwelikhulu nemashumi lamabili bantu labasikati labakhone kwakha impilo lengcono ngekusebenzisa imiklamo yokulima ngaphandle kweWhite River eMpumalanga. Bantu labakhulile labavela etindzaweni letsemaphandleni letehlukene ngaphandle kweWhite River sebasungule umklamo lowatiwa ngesiyadiphilisa groundnut. Kanti-ke balima baphindze bavune ema-groundnut kanye-ke nemabhontshisi ijugo. Inhlangano yetekulima i-MTO inikete bantu labasikati labangetulu kwamashumi lasihlanu umhlaba wekulima. Imatasa isiyadiphilisa labantu labasikati balungiselela kuyocala kulima isikhathi sekulima sesisonzele baqala kulima nga-2021. Besingacabanga ukuthi singaphumelela sende iproject lesona ipeanut butter besithengisa sisupport abantwana emakhaya sithengisa lamandongomani sikhone ukufundisa abantwana nalabo abatinzanzana emakhaya banganabatali siyabasida. Gogo Ivy Khoza uyena mdala kulabalimi uneminyaka lengemashumi la imfica nane. Ngiba fresh ngoba ngiyajima ngiyalima ngiyelendo yenda kuthi ngibe fresh ya leli khuba ngilisabe. Kulenyanga lefile baqale ukukhicida yabo ipeanut butter. This peanut butter is going to assist to buy seeds, take our children to school and even universities. Because we are breadwinners, as our children are not working, we are taking care of our children and grandchildren. Inkampani yetekulima i-MTO inikete bantu labasikati umhlaba kanye nemakhono labawadzingako ukuthi baphumelele. With all our projects, we'd like to make sure that they are sustainable. So when they started to plant, they were just planting to consume the peanuts, as I've said. So MTO came in and said, let's now look at the ways in which they can actually make profit out of what they are doing. Hambo lolucucutelwa bantu labasikati labakhulile lolukhicita tithelo letihle. Bantu baseMalawi baphume ngetingani bayovota lamuhla. Mengameli Lazarus Chakwera ufuna kubuyela esihlalweni. Lelive leliseningizimu ye-Afrika libukene netingqinamba letinyenti letfaka ikhansi temnotfo kuswelakala kwaphethilolo kanye nekwehla kwemandla emali. Joyce Banda naloyo-ke bekangumengameli waphambilini Peter Mutharika bayingcenye yalabo labangenele lolu khetfo. Chakwera uvote edolobheni langakubo eMalembe eMpumalanga yelilongwe. Chakwera ufuna kubusa kwesibili lokwenteka nje lelave libukana nekwehla kwemandla emali inkohlakalo nekuswelakala kwemisebenzi. The technology has worked out and the voting has now commenced. We expect a more turnout as it has already shown in the morning, and we expect more people to come. Chakwera uncintisana nabomengameli bangaphambilini Peter Mutharika na Joyce Banda labatimisele ukuthatha lesikhundla. Observe the elections, what we have seen so far, everyone is making comparisons to the previous, which is a good thing to do. However, we are looking at the current as to whether the systems that need to be put in place, the institutional processes that need to be put in place that will protect the vote. Ingano lemtsetfosisekelo eMalawi yalicitsa likhetfo langa 2019 kulandzela kuphumelela kwaMtharika. Lolu khetfo latsalulwa njengalinenkohlakalo kanti itakhamuti tabese linikwa lelinye litfuba lekuvota lelapho kwaphumekelela khona Chakwera nga-2020. Isadek yento lubeto lekuthi bosopolitiki bahloniphe timfuno tebavoti. Asesithi shavu embombela sive ukuthi Sibusiso Mahlalela usiphathele tiphi kulethamba embili lephuma embiteni kuligwalagwala FM. Lishonile Sibu. Lishonile mlaleli, siyavusela kuphina kuphi lapho uthi khona ke indlebe ekhaya nathi lesiphethe kuhlelo liphuma embiteni namuhla nzambama njengoba inhlangano ye-ANC Youth League lesifunda seMpumalanga isikade uthathela bonke itinyathelo labo labahambe bayewula mabhala nejikelele wenhlangano ye-ANC umnumzane Fikile Mbalula. Kanti ke sinalo lokhulumela sikhoma se-NSFAS kuleli event njengoba ke tiyaqala ke namuhla inhlelo lekufaka icelo kulabo labafisa kusekelwa nasi ke sikhoma sa-NSFAS ukuthi inhlelo dabo tekufundza kumnyaka wa 2026. Siboleke indlebe ngesimbi yesithupha simatebe insimbi yesikhombisa kumsakato logwalagwala FM kulihlelo letiphuma embiteni. Asibonge mlaleli, nzambama lehle kuwe Thimba Egoli.
Sibonga kakhulu kuSibusiso Mahlalela phansi endasi eMbombela. Kanti ke mbukeli tiyaguca talomuhla asihlangane ngalwesine kanti ke kusasa sikhona Sindebele. Letela maleti tike insimbi yesikhombisa ngesixhosa. Ungaphuthelwa simo selitulu ngemva kwetitolo nanto zakhe Mathebula. Khumbula akulali ngwane kulale mehlo. Usuku lobuhle. Ihambe nenqubela yentombi ikusasa likhona kakhulu kepha masizoba nomama abaqeqeshekile siyacela ukuthi abazali baxhumane noNomesho ngoba kunentombi ezingcolisa ezinye intombi eziphuma emakhaya zithi zize emcimbini. Mina ngithi abaphuzayo nabajulayo ne mabaphuze le namafamily wabo nothi emajijini. Thina sikhule sikhuzo ngokuyazi into ongamelanga uyenze ngokuyazi into okumele uyenze kodwa manje abantwana anyekutshela ngesintana uzokutshela ukuthi unamalungelo. Manje abantwana sebaphuma ezandleni zethu ngoba sisaba nokuboshwa. Ngizocela lezi ngane ukuthi zizihloniphe zihloniphe nalento yonke zihambe zazi ukuthi indlela yokukholwa le indlela yokuba msulwa le indlela kaNkulunkulu le. Ngiyabonga. Asikubingelele sikwamukele kunasi isimo selitulu kusihlwa namuhla kanti kuyakhombisa kahle kakhulu ke mathuba emvula ngole lomuhle mawubuye kakhulu kati la eNtshonalanga Kapa njengoba lapha kuyeke la 30% kanti ke likhombisa ngivunya ngemafu mawubuya ke la ingcenye yesifundza ke la eEastern Cape ngole lomuhle kanti ke la ngela kusasa ichubeke njalo nengivunya ngemafu mawubuya ke la ikakhulu kati isifundza ke la eEastern Cape ngole lomuhle njengobona ikakhulu kati mathuba emvula sisekhona mawubuye ingcenye ke la yesifundza ke la eKwaZulu Natal ngole lomuhle kanti ke uma sichubeka sikubukela ke la sixwayiso lesivela kwa South African Weather Service ikhombisa kuba nemoya lomatima mawubuye kakhulu kati esifundzeni ke la eNtshonalanga Kapa ngole lomuhle kanti ke sakubeka nokuba magagaze la ngela kusasa njengobona nesifundza ke la iLimpopo ngole lomuhle akhona lawo ke mathuba ekusha kwemadlelo kuleto ndzawo leto kanti ke uma sibula ke la emazinga ekushisa kutseme njani kakhulu kati elangeni la kusasa masibuka ke la esifundza ke eGauteng indzawo letfana ke la nabo Pretoria likhombisa ke kufuthumala ngaye ke 29 25 eCarltonville ngalabo Vereeniging njengoba likhombisa ke la kuphola kuleto ndzawo leto ngole lomuhle kanti ke sifundza iLimpopo indzawo letfana ke la nabo Musina lapha ku 29 lifuthumele kuleto ndzawo leto kuyashisa liphalale nga 33 wehlele boBhilabhila Thabazimbi lapha kuyeke la 32 kanti ke Bakersford likhombisa kuba lapha kuyeke la 26 njengoba lifuthumele kuleto ndzawo leto kanti ke sifundza iMpumalanga indzawo letfana nabo Sikhukuza likhombisa ke kufuthumala wehlele boSteenbok engaleke inkomazi yophuma ke kaMdladla nangaleke la kaMhlushwa kanti ke eMpombela indzawo letfana nabo Pinari kaDanji ofika ke White River lapha ku 21 lifuthumele kuleto ndzawo leto ke nangale boBhabtini kanti ke eMkhondo lapha kuyeke la 21 nakhona kanti ke sifundza kwaZulu Natal indzawo letfana nabo Mnambithi lifuthumele ngaye ke la 24 19 eVryheid mawubuka boUlunde wehlele boRichards Bay likhombisa ke kufuthumala nobe ke kuphola kuleto ndzawo leto ikakhulu kati boPort Shepstone nakubo Kokstad ngaye ke la 16 kanti ke sifundza Eastern Cape indzawo letfana nabo Nxuba lapha ku 21 likhombisa ke kuphola boMalitswaye nga 18 kanti ke 20 mabuka ndzawo letfana nabo Mthatha East London emakhanda kanti ke nakhona likhombisa ke kuphola ngaye ke la 18 kanti ke iNtshonalanga Kapa ngole lomuhle ndzawo letfana ke la nabo Fred Ndali lapha ku 20 lipholile ku Beaufort West nangale ke ku George ngayike la 16 boMusil Bay mawubuka ke eKapa lapha kuyeke la 15 boVusta lapha ku 18 losho ukuthi kuleto ndzawo leto ke lipholile ngole lomuhle kanti ke eNorthern Cape ngole lomuhle ndzawo letfana nabo Uppington likhombisa ke la kufuthumala kubo Calvin kuyabanza eksene Sutherland lithi -2 losho ukuthi kuyabanza kuleto ndzawo leto kanti ke Free State indzawo letfana ke la nabo Kroonstad boSasolburg boPorterville lapha ku 25 23 ikakhulu kati eFrankfurt ngole lomuhle kanti ke eNorthern Cape nobe ke eNorthwest indzawo letfana ke la nabo Mahikeng lapha ku 28 kanjalo boToska wehlele boFreiburg nangale kuboTaung ngole lomuhle angisho ngithi kungakube nguphathele kona angisho ukuthi busuku abube lobuhle.